Contrairement à la grâce virile et désinvolte qui émanent instantanément de ces images surannées, rien n'a été facile pour Yves Montand. Le grand escogriffe frayeur, l'enjôleur suave, le cabotin sublime, la grande gueule patentée aura dû lutter d'arrache-pied et jusqu'à son dernier souffle pour construire et faire durer sa légende. Trois petites notes de musique ont plié boutique au creux du souvenir. C'en est fini de leur tapage, elles tournent la page et vont s'endormir. Mais un jour sans crier gare, elles vous reviennent en mémoire. Inlassablement, il a maçonné, puis fissuré lui-même, puis remaçonné le socle de sa propre statue. Encore adolescent, Yves Olivier, fils de Rital ayant fui Mussolini pour venir fabriquer des balais à Marseille, comprend en observant ceux qui resteront ses maîtres à vie, les dieux américains d'Hollywood, que pour à son tour fasciner les foules, il lui faudra suer sang et eau. Tout chez lui, phrasé, accent, chant, danse, comédie, devra avoir l'air de couler de source. Montand a mis son incroyable vitalité, son ambition forcenée, tant au service de lui-même que de mille causes perdues. Et il a gagné. Au soir de sa vie, Montand se résuma parfaitement à son ami Semprin. J'ai perdu mes certitudes, mais gardé mes illusions. Quelles furent-elles justement, ces certitudes et ces illusions? Politiques, sentimentales, sociales, sexuelles, elles l'étourdirent, le firent aimer, détester, jouir, souffrir, mentir, s'extasier, vociférer plus souvent qu'à son tour, et finir par terrasser la bête de scène, la bête d'amour et la bête politique qu'il était. Un garçon dansait, tous les gosses des alentours accouraient des quatre coins du faubourg.